Urumva ivyo ariko aravuga ngo urumva arashaka gukora kuri programme y'iwacu. Aho yarihenze, nimba ari uwo dede, nimba ari inde. Je kwanze namubonye urya munsi. Nta n'uwo tuzi. Nta n'uwo jewe sanze nzi. Ndibaza ko botaha kubera ko kurara hajya imbere yo kwa mama Sat nabo baramubangamira. Mu bisanzwe je mba ngaha nyene hafi aha nyene. Ana aba bantu bose uko bangana barase kuva ngaha ngo mpaka ngo bagize ngo ico ngo Sat-B ngo yibwira akavuga, naje nobasaba ko bogenda bakadegaja gato caye bakaba Sat-B niba ariko aravyumva, akabahumuriza, akababwira ikintu kivuye muri we nyene. Muga manager yaravuze. Erega. Kandi manager yarinze avuga, urumva ni Sat-B abavuze. Okay, rega manager afise umutima wiwe, nawe Sat-B akagira umutima wiwe. Sat-B ubutumwa bwaramushikiriye, ariko ariyumvira ico yobikorerako. Tumaze iminsi turara ngaha anye kuva aho twumvitiye uwo dede nyene, nimba ari manager wiwe, nimba ari inde, byaduciye inkokora cyane gose. Basaze cameraman, urambona aba ni hatari, nakubwira ni noma. Wait, wait. Dushaka agaruke twinjire ku ngazi ngazi. None hari nitwe bivuganira ngaha nyine hari ikibazo? Oya, reka tuvuga, ariko aragaha turi mu bindi bintu. Ntitugane. By'akazi. None hari ibintu by'akazi byagutega? None akazi ega nanjye nyine tuyage nyine iby'akazi. Hari abantu tuba turiko turabangamira kandi ntibikenewe. Rero guca afata abantu b'abakongomani kaza kurunda muri label, hari abantu bakuranye umuziki ngaha bawukujije. None ngaho uvuze abakongomani ugombye kuvuga abandi? Bakarakara. Tulikuwa wale watoto wa Sat-B kwao, basi alipata level akafanikiwa, lakini akatusahau. Sat-B huyo Sat-B ngoja ndagenda mu Sat-B mwe Sat-B Sat-B ngoja ndake Sat-B Dede ni si Dede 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 yuko wapi? Mumukeneye live kandi dede nukuri turasavye, turamusavye imbabazi, mwubaha bari manager wiwe, nivyo ni vyiza. Mugabo turasavye ntasubire kutwishura imbere yuko Sat-B avuga. Twe dukeneye Sat-B avuge irya nyuma, avuge ko tugumanga, ko yemera ko tugumanga twugarije iwabo, canke yemera ko dutaha. Icya mbere d'abord naje kumwondera Sat-B nikamukosa, unabisikia? Sat-B nimemtafuta, nagiye haba mu Kinindo ndamubura, sivyo? Umukozi wiwe acambwira yuko ngo yagiye mu modoka icafye ko uruntuzenya urucupa kama ni jinja. Simba Ginger. Chimba jinja directement chandagira nca muri mind chandibuka yuko alikuwa mnani, unasikia? Mugabo Sat-B ndamubona ngo ujya haje. Sat-B namuona, mugabo nizeye ko Tushuke tu. Ah, si ndio kwanza nataka kwanza tuanze tujue kwanza d'abord tushuke tayari tuongee na Sat-B, namuona ule pale. Sat-B, oya, nimuvugane. Ah, hapana, Sat-B ndamubona ngo ujya hajya yene tumanuka gute? Ntacyo baje sindiko Umwiherero je nawe. Sa ni umwiherero nivyo bera ngaha nyene. Si ikibazo kiri hehe? Bouncer kwa kazi. Ah, hapana, ngoja kwanza. Ah, sikia, ona kwanza bro. Ona kwanza. Ngoja nikwambie kwanza, sivyo? Ava kwanza bu Sat-B si ya nani? Niko nabaomba kwanza ruhusa. Uravyo niko ndabasaba uruhusa. Oya, uno musi ntibikunda. Sa? Umviriza, umviriza, ndiko ndabasaba kwanza uruhusha. None ngoja kwanza, ngoja kidogo basi wengine basi na nani? Muongelee kula. Eh? Tuongelee chini. Sa dede, ah, ngoja kwanza lakini bro. Ah, eh, nani ma? Ah, hapana. Eh? Rero cyatumye tuza ngaha wabona Sat-B kugariza kuko ni ikintu tumaze iminsi tuvuga ko tumaze iminsi tugifise ku mutima, mbese ni iminsi uravyumva ni imyaka myinshi tugifise ku mutima. None mwiteze ko mama wiwe aza kubafasha iki? Icambere coco kano kamo niyakirengagiza nta ntambwe azoduterana. Ora mabuta mikono banakataa, sitaongea naye. Bisanzwe gaye. Naje twabanye mu bihe byose vraiment muna Bihe biragoye. Tena nari nzi yuko ivyo bintu byaba bajama biba bagangi bro, na mtu mwenye unajua kweli na unazibia. Nubwo ko aba akenewe, nk'ubu ntuciye ubibona ko akenewe. None naje tuzinanye na Sat No. ndugu yangu Sat-B. Muzinanye sivyo? Muzinanye en tant que Sat-B canke en tant que Karume? Muzinanye gute bose? Je tuzinanye en tant que Sat-B kandi en tant que Karume. Je Sat-B tuzinanye Uje kumurondera en tant que ki? En tant que Sat-B. Ko bareklamye en tant que Sat-B. Sat-B rero umusanze mu kazi. Umusanze mu kazi. N'amacupa menshi haje. Ni brand tugira. Brand twamamaza. Okay. Okay, rero basi rero je nkeneye kuvugana nawe about. Ico kintu. Ni vyiza rero ni ukumurondera uwundi mwanya wa Sat-B canke wa Karume. Je ndondera no mu bantu barya bagize ijya myerekano, nta Karume bigeze bavuga. Sat-B. Bavuze ati Sat-B. Yeah. Kandi bakavuga ati twebwe turabo kuri Empire Avenue, rirya barabara niko bagise bonyene. Ni hatari kabisa. Ikintu gituma mwahisemo kugera uno munsi imyerekano byagenze gute? Twebwe n'ukuri twari dufise umubabaro mwinshi cyane, tumaze iminsi tuvyiyumvira twabonye menga bari karume ko ni benshi cyane. Tufise abasitari benshi, ba Crespino, ba Pitco, ba Pop G, bande ba Crespino, bande, urumva ni hatari uko Imana. None ubu nyene mwariko muraja hehe ubu nyene? Ubu tugiye kuba Sat-B, twicareyo tumubwire yuko ibintu atari ivyo yateranye abana. Sat-B baba ngaha? Tuge ni banje ryo Troisième Avenue yaba abanyeravuga. Tugiye aho kwa Sat-B rero kugira ngo tumubaze, nawe tutamubaze, nawe tutamusangaho turararaho. Muraraho? Turarara indaye nyene. Abo bose nabo dukeneye bagarukana umuziki muri Empire. Murabizi yuko mu Kanyosha ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi ariho hantu hambere hava umuziki, niho hantu hambere hava abasitari. Rero kubona barazimye byaratubabaje cyane. Abandi basitari bava ahandi hantu bariko baratujyana inamba. Dukeneye Empire igarukana umuziki wacu, duhagarare magabo. Kubera twe kuga twubaka irya label, twe yaratwega nitwe twayubatse, urumva rijya barabara rijya rya gatatu King Star niryo Empire Avenue, ni rijya a umva kubwe Empire Avenue rijya barabara rijya riduga. Nasize nayibonye. Wayibonye rero niyo yababambize. Umva rero tuvuga ati twebwe dukeneye abasani bacu, Pop bagaruke stage, Chris Prespino bagaruke stage, Emerson ba Topaz bande n'abandi bose bagaruka hajya tubabone ku rubuga. Urumva ico kintu cyo tubwira Sat-B pana gushiramwo abantu kubera umuziki ntibarawumenya neza. Kuri ubu kubera hajya umuziki ni twebwe, kuri ubu ashobora kuja kuri stage tukaguma tumurabuka kwa mugeni avugije induru naronka nuzeyo kugira urumva nico gituma twavuze ngaha nataza wewe uri nuzeyo, wewe ubu butumwa bumushikiriza ati ni babana. Arabibona kandi. Ati ni babandi ba Kenya Empire. Bafise akababaro n'abafana biwe bavuze n'ubu bugarije muhiri wabo, bavuze ati twebwe tuzovanga ari uko Sat bavuze. None nkanje kumuvugisha agira ijambo avuze munamuninyima. Oya, si kumukwima vraiment. Unabiravye nawe tugusamvye muri office ufise inama n'umuntu, nitwokwa guhuruduka ngo twinjire dusabe ngo umubonano. Umuntu wese n'umwanya wiwe. None basi minifanya basi ngire basi ndamuona basi. Uragitahura. Dede. Uyu munsi ntibikunda Dede. kwa dufise gahunda ndende cane. Kuvuga gusa ati kandi nawe urihuta, wavuze ngo ufise ibintu vyinshi. Ewe jewe nukuri ibintu nari mfise uno munsi nari nabihebeye mwebwe, nari nabihebeye Sat-B kumurondera niba bari saa ngapi sa nijue sa ndamupata je vraiment je ndoroshe. Idris. Wanya ko ntigeze si vraiment je ndabizi najua hapa si boss ari ku kazi ujya mu ninja mimi je noroheje ibintu nikakwam pole sa nambye Sat-B ndamuranga sa. Reka tuvugane na jewe sivyo ku vyerekeye Sat-B. Inkuru twarayibonye Abanyakanyosha. Ntitwashatse kugira ico tubivuze ko directement kubera ko ibintu nka bijyanye byo kwitondera. Mu mwanya Dede azi ko atari wamuririmbira Sat-B, nta mwanya afise wo kumwishurira. Il faut ko afata umwanya akaraba la situation, hanyuma agafata une action. Ikora hajya ni muhira, nta muntu ntashobora no kuvuga ati kurota avuga ngo ntaco yohakorera canke abo bakuranye hajya ngo ntaco yogira bafasha no bajye bari ku mutima. Kora hajya ni muhira, nawe arabizi. Kandi nta n'umuntu atabizi, n'abakanyosha n'abanyakanyosha barabizi. Nimba ari Dede. Rindi. Nta n'uwo twari tuzi. Dede nawe jewe je sinzi ico nomuvuga ko kwanza première avuga ngo Sat-B ngo adufise ngo afise ngo abantu baririmbanye ngo ku mutima, ngo afise ku mutima. None uwo Dede ni Sat-B, uwo Dede ni Karume, none uwo Dede ni iyo basi vyatuma bivuga basi umufasha wiwe omwesa twari kubitahura tukavuga ati vyavuze umufasha wiwe. None uwo Dede ntituzi, nta numva sinzi ko ari cenda zuru, sinzi ko ari alien, sinzi ntawe tuzi muri Empire. Twebwe uyo Dede turamwiyamirije, ntawe dukeneye. Rero dukeneye uwo Sat-B nyene twaririye agire ico avuze ku mayera yacu. Nimba yaduteranije nawe abive ko yaduteranije kwewe kuva ngahanye twebwe ntitushaka kuva ngaha, sibyo? Mugabo yabasavye yuko ati mwoba murava ngaha mureke. Si Sadbi yabivuze, si Sadbi yabivuze, yabivuze mbari dodo mbari dead yabivuze. Hanyuma Sadbi ko ndazi ariko aradukurikirana kuno munota, ndabizi ariko aradukurikirana, mwene menye icizere mwumuhereza amwe Sadbi avuga uti jewe ndasubiye kwinjira dukaravye. Icyizere nuko naho yogira 10,000 nayo yogira angana gute, twobumwereka tukinjira. Azogira ico abivuzeko kandi sindibaza ko bazogaya. Okay, none aho ni ryari bitege ryari? Oya, ntidushobora kukubwira umunsi ubu nyene. Ni kuvuga yuko watwishyuye se twari dukeneye. Twari dukeneye King wa Empire ariwe Sadbi aba yaratwishyura kugira yuko twumve ku ndoto zacu twapanze yuko yoshobora kutwumviriza kugira tuzishikeko. Ni kuvuga yuko uyu yatwishyuye siwe dukeneye. Dukeneye King wa Empire aba ariwe atwishyura. Sadbi ntabwo ari kiragi. Sibyo? Kandi si kuvuga yuko yoca akorera ku mwanya w'iwabo. Umuntu wese n'umwanya wiwe. Azogira ico abivuzeko. Urumva ivyo ariko aravuga ngo urumva arashaka gukorera kuri programa y'iwacu. Aho yarihenze nimba ari uwo dede nimba ari inde. Je kwanze namubona urya munsi. Nta nuwo jewe sanze nzi. Urya munsi haba concert ga mu Kanyosha karabajya concert. Ntawe twabonye. Kandi nimba yinjiye ryari nimba ari umuntu yitayemwo. Sinzi ivyiwe. Twebwe urya munsi haba concert yaravuze Empire ati ni mwebwe. Naye mugari twebwe yaca avugana kurera kuri programa z'iwacu gute. Ndabizi. Urumva? Twebwe dukeneye ni Sadbi avuge. Yishure ku byo twe twamubajije hama uwo dede nawe je ntambaze nta jambo ryiwe dukeneye kumva nimba nyumva dukeneye Sadbi. Ndibaza ko botaha kubera ko kurara hajya imbere yo kwa mama ya Sati nabo baramubangamira. Uravyumva ko atari vyiza. None urishure yuko wewe baza kukumvira wenyene ativugiye? Oya, si kuvuga ngo je banyumvire ahubwo no kuraba ikintu ciza co gukora. Mu bisanzwe je mba ngaha nyene hafi aha nyene. Ana aba bantu bose uko bangana barase kuva ngaha ngo mpaka ngo bagize ngo ico ngo Sadbi ngo yibwira akavuga. Mu majambo make Sadbi siwe wenyene biraba. Siwe biraba wenyene. N'abandi birabaraba baba DJ Pro naciye ntombora ndamubona muri kumwe. Nabo biramuraba ba Popji abo bantu ze Emerisane biramuraba, Fabirove biramuraba, ba Crespino biramuraba, Pitco birabaraba. Swate abantu z'abastare bo ngaha mu Kanyosha si Sadbi wenyene ego kuba bahagaze ngaha bakashya bavuga ati ntibava ngaha batabonye ishavuze canke batakoze ikintu. No su kuvuga ngo bihenze mugabo naje no basaba ko bogenda bakadegaja gato cyaye bakaba Sadbi bari ukavyumva akabahumuriza akababwira ikintu kivuye muri we nyene. Mbwa manager yaravuze. Kandi manager yarinze avuga urumva ni Sadbi abavuze. Okay, rega manager afise umutima wiwe nawe Sadbi akagira umutima wiwe. Mugabo urumva musanzwe burya mu vy'imiziki canke mu vy'ibiki mu manager avugira umuririmbyi. Abaririmbyi bajya bageze ku rwego rwo hejuru. Rega ego manager rega siwe manager n'umuntu afasha ikintu ashobora kumufasha ikintu. Manager si wavuga ikintu ngo ngurumva ngo kuri Sadbi ngo iki niki niki. Ahubwo Sadbi niwe yari kukivuga. Manager mu bisanzwe yari kuvuga bamurondera Sadbi bakamurondera ati ingo dukorane intuze igiteramo dukorane uku nuku nuku. Mu bisanzwe babivugiye hamwe bavuze abastare bose mugabo bahagaze kuri nde kuri Sadbi kubera Sadbi niwe ubuye gushika kuno mwanya ari ku level yo gukora umuziki uteye imbere. Rero kubera ariwe abona ko tubona ko ariwe ashoboye kuvuga ko ariwe yotangura kuduza niwe bariko barahagarara ko cyane. Manager nawe wiwe vraiment atubangire gato abirekere nyene vyo hama manager azokora iyo Sadbi dufate yagomaze gukora nk'ibintu nk'ibiteramo manager niwe havuga ati wewe nuku nuku barazi kuno bahora babivuganako. Baravuze kandi yuko concert bari prêt. Cyo batuma ati mwebwe nyene abashabiki ati ico giteramo ni mugitegure muri tayari kugitegura. Twe turi tayari kuko twe turakunda umuziki wawe wa Kenya Empire. Turakunda umuziki kandi twebwe kwereje naha n'ibindi birebire kandi je novuga. Muri tayari? Neza cyane turi tayari. Bonyene ati twebwe turi prêt. Bazi ko gutegura concert bitwara uburyo. Baravuze ati bari prêt kuyifinansa byose bakimenya. Sinzi ico kintu nka mwebwe mugifasha, sinzi wafite, I don't know, wafite ibintu je n'ubwa mbere sindabitahura Nyine we exactly. Babikubariye wabonye ari abantu bameze gute, uko bari bashoboye kubikora? Kuri satura amabafure mu gisyo, nguyu mutonyi wanje niyo yarari. Oya, twabambiranye kuva kera. Sadbi mu kurya akaca aza kuvuga nabi ngo twebwe ngo nta concert twokora. Vraiment, aha mu Kanyosha turakeneye umuziki wongere utere imbere. Vraiment, urabona ko mu Kanyosha umuziki wacu wongeye kugwa. Turabakeneye bagaruke ba Sadbi. Uwo munsi hakogwa satura amabafure hajya mu gisyo, umuvyeyi yaradutumye ahantu, turemera turasiba kugira ngo tugire ntimurujya muziki. Rero ubu rero dukeneye atubwire impamvu yogenda uko nyene zirayoye, hanyuma natwe twaguma tubona izindi z'abandi ziguma ziri hejuru iwabo, kandi kare aziwacu arizo zari hejuru y'iz'abandi. Twe niyo mpamvu dukeneye. Twebwe nta bintu vyinshi, urumva, turiko turavuga ngo ibiki, ngo ibiki, ngo iz'abandi. Urumva, twebwe dukeneye wa muziki wa kera. Urumva, dukeneye Sadbi asubire kwitwa Sadbi. Urabizi, kuri za No Love, za Too Much, za Feel Love, Sadbi ngaha no mu mahanga baravuga ati hari umuntu ariko arakora kweri. Sadbi ico kintu ntabona yuko yogira iki. Barakibona ico kintu, arakibona. None Kandi arakibona cane. None mumpe, none basagira iki basiga naho yovuga gusa akantu gatoya tu. Sadbi azovuga azanye ijambo ry'inyishu. Dede niyo mba ari cede cyo ntawe tuzi. Umunsi waza, umunsi udusanga twe twagize manifestation ngaha, twe twagize manifestation kubera Satupi. Twe inyishu twabonye ngo ni cede, yo mba ari cede, ntavyo nzi. None Satupi we kwike atavuga ijambo ryiwe ry'ukuri ngo turyumve twebwe? Ni kubera Uwo Dede, jewe na Satupi twarajana muri siporo, twarasangiye ubugari muhira. None Dede twari kumwe aho twabusangira. Niyo mpamvu rero Satupi ategerezwa natwe kutwitaho. Nyene akubwira ibinyene, asubiramwo ibinyene ndiho ndakubarira. Kandi ivyo navyo si kuvuga ngo bitwaye ngo bihumurize abo bantu twariye inkuru, sivyo? Aza kuba ari hahandi nyene. Dede. Dede jemboye ngaha ngo Dede, none nuwahe? Dusigure yo nyambo muzi. Managere wa Satupi. Manager. Manager abanya bamukunda, reka twe turamukunda, none aca tubaza. Igira ico Satupi gira oya nta. Mimi sina problème. Ubambiye ubabwire yuko vraiment Sadbi ubutumwa bwaramushikiriye, ariko ariyumvira ico yobikorerako. Tumaze iminsi turwara ngaha anye kuva aho twumvitiye uwo Dede nyene, namba ari manager wiwe, namba ari inde, byaduciye inkokora cyane gose, kuko mu bisanzwe urya Dede siwe two twaririra, n'uwo Dede siwe, nta nuwe tuzi mu bisanzwe, uravyumva? Nuko nakubwiye, sinzi ntabwo n'icyaduka, sinzi aho cyanavuye. Je nawe tuzi uwo Dede turamwiyamirije, ntawe dukeneye. Twe dukeneye yuko Sadbi wenyene ari we atwishura kugira ngo natwe twomeye twumve ko umutima wacu ugize n'ugiye mu kibanza cyawe. None mama mumbagije, Sadbi baheruka ngahajyari? Oh, twamubajije, vraiment aciye igihe, yaciye igihe kubera ataraza ngaha. Niyo mpamvu natwe tuca tubambira ngaha kugira ngo umunsi n'umunsi azodema aze dusange turyamye ngaha. Nazo bari mw'ijoro mbarizo basanga hapi, dusanga turyamye ngaha. Umva, ntema n'umunsi mwigera muronka inkuru yuko hava adasanga atazwe ko igihe mperukira ngaha mwari mufise inkuru yuko hava aza gukora video. Eh, twari twayirose ijya nkuru, ariko ngira yaciye abihindura, ntituzi ngene vyaciye bigenda. Okay. Ndabona yuko umuntu arushe. Oya, ngaha aha cane muga nta na kimwe. None gasha tugire nuko nyene tugiye. Mwarabamvye. Ah, twarabamvye. Twarabamvye. Twebwe iyo concert y'abantu bose bazi bino bakoranye umuziki niyo dukeneye. Ndibaza ko botaha. Ntashobora kutubwira ngo dutahe kubera twe turababaye. Twe natwe turacari ngaha anye, wowe ugiye uco utufasha nimba umushikiriza wo Sadbi nyene, wo mugenzi wiwe muyamana, turabizi muramana kila siku nini, je ntumbatse muramana mu bisanzwe. Wowe ugiye uco utufasha vraiment ariko cyumushikirije, wabwiye yuko aba tumaze iminsi turyamye ngaha anye, n'ababanyi barabizi ngaha, bose barabizi ababanyi. Tumaze iminsi turyama ngaha anye ku mubabaro wacu cyaje kuvyunyura nuwo manager wiwe, namba ari inde bamwitanda ni Dede. Je nta nuwonzi nizira ko ni ryambere namubonye, navyumva ntubyambe, nta nuwo tuzi, nta nuwumva. Je njya numva ko ari caduka, nawe tuzi mu bisanzwe yaje yita mu bintu atazi mara ngo. Ngo niyokorera ku mabwire y'iwacu. Urumva nk'amajambo yariko aravuga ato ni ngorane. Rero turasabye vraiment DJ Pro, mu cyubahiro cy'iwawe, udufashe, utusaidie, ufikishe huu ujumbe. Hakuna shida. Ufikishe huu ujumbe, waambie kama tunahuzunika sana. Jina ni Kiswahili nzije kwanza cyane. Jewe co nagomba mpereze ko nicerekeye kuri Dede. Mu mwanya Dede azi ko atari wamuririmbira Sadbi, nta mwanya afise wo kumwishurira. Rero ngo twe turafanzi ba Sadbi, natureke twe niwe twabajije. Mbega ca gipancarte kiri agira ico avuzeko kiri? Ah, ngiki ca Dede. Uyu Dede je niwe rya mbere nari ndamubonye muri rya interview. Rero nta mpamvu nimwe afise yo kutwishura. Twebwe twabajije Sadbi, Sadbi naba ari watwishura kuba niwe twabajije. Nyimba ari waja muri studio akamuririmbira, naho nagenderera amwishurire. Twebwe twabajije Sadbi, nico niduhereje. Ikindi kintu dukeneye, DJ Pro mukubwa, turagusabye amacollabo yo ngaha nyene mu Kanyoshi wacu. Turasabye wewe tubone ikintu gishasha mwe na Sadbi na Fabirove bande bose, kugira uwo muziki urumva uteye imbere, bazovuga ati aba bantu nabo muri Kenya Empire bishize hamwe barakora igikorwa. Ico nico kintu mu nzira. Sawa merci. Maze je rero Pro, unaona utatafuta Sadbi lini juu muraranye? Aha nyene twe gutangana ikirimwo, tuguma ngaha n'ibijumbu twatumye mu isoko mu gisyo, tuguma ngaha twebwe n'ibiharage vya Umunsi wo kuva ngaha ni umunsi saa tuba tuvuga ati batoyi banje, jewe ndavuze ati namba ejo nayo duha ukwezi basi, tukumva ko ari we yivugira akavuga ati jewe umunsi uyu n'uyu ndaza dusubire twicare hamwe tuyage, tumenye ingene twoteza imbere umuziki w'u Burundi. Turamaze gukosoma ibintu byinshi ngaha. Cyane nize ko Sadbi azoyiba haba gabo. Twe natwe bituriye akatwishura, natwe dusubiza amahera twasizemo akatwishyura ico twamubajije. Umunezero duhuriye Mwe mukeneye barihe mu muziki gusa. Duhuriye muri concert basugire avyemere, twe tuzo ayazodusaba yose. Sinumvise ko ari abantu bari baduze mu Rumonge. Abaduze mu Rumonge mwebwe? Narimwo, namaze imisi ngindagara. Barimo ngaha twese. Yakoze. Twagindagara misi yose twariyo twoga Tanganyika. Yego kweli. Safi sana. So bakunze project ko mubibona aha ni mu Kanyosha. Mugabo mubwire uyu Dede hasubire kutwishura ko siwe dukeneye. Sadbi wavyumvise, babuze ati iyi bande yanditse ko Dede siwe twabajije. Nkuko mubibona ati Dede siwe twabajije. Aba basavye yuko Sadbi en personne ati nugire ico uvuze. Murabona yuko DJ Pro twari kumwe yagerageje gushiramwo amabisi, mugana bane bamubwiye ati ni mpaka bamubwiye DJ Pro ati wewe ico tugutumye upfume ubinyarutsa uno munsi nyene basi nambaza. None ndababaza, ni maka nawe yogera kuri Facebook akandika si sawa? Dukeneye abantu ijwi ryiwe. Mumukeneye live. Kandi Dede nukuri turamusavye imbabazi, turamwubaha, bari manager wiwe nivyo ni vyiza, mugabo turasavye ntasubire kutwishura imbere yuko Sadbi avuga. Twe dukeneye Sadbi avuga irya nyuma, avuge ko tuguma ko yemera ko tuguma ngaha twugarije iwabo canke yemera ko dutaha. Yego. Ngabariya n'abandi hariya. Hariya bajya bose hageze ku mugoroba N'abisayo. Hurira ngaha. Ah, okay. Naco basi reka, kubera n'ubundi hari tuko turavugana gato na DJ Pro. Sivyo, reka sorry gato ko sinzi ko noba nabatakarije umwanya. Yo, ahubwo turagushimiye gose. Reka uko wafata DJ Pro ndamugiri ahubwo gikurubwire n'abandi bamenyesha amakuru. DJ Pro musanzwe ndamugiri Babisikiriyo hariya. DJ Pro namugiriye aho namuboneye. Sema maze. Ewa namwebwe vraiment esprit. Pro, sema tuendelee na issue zetu.